Тэфсир дерс Сад сурэм дыхэтурэ щӏэддзауэ ара. Ауэ дэ ди къалэныр ауэ сытым икӏи напэхэр зэдгъэдзэкӏыу дыкӏуэцӏрыкӏынураӏым, атӏэ зыгуэр къыхэтхыу къыхэтхар ди гъащӏэм хэтпщэнура, абыкӏэ нэхъыфӏкӏэ зытхъуэжыну ауэдэ мурад диӏэу деджэуэра. Къинэмыщӏауи, Къурӏэным Нтӏэ, аяту хъуар зыгуэрым пхузэпкърихын хуейкъым дэ. Атӏэ аятхэм ящыщ зыбжанэ, зыщ куэд зэпкъраха иужькӏэ, абы ебгъэщхьыжурэ, абы ебгъэпщэжурэ адрейхэри къыбгуроӏуэж. Къурӏэныр зэщхь, зэ зы лъагъуэ утраша иужькӏэ адэкӏэ тынш мэхъу. Мис апхуэдэу уегупсысын хуейм, дэ сытым икӏи мы иджыпсту жытӏэхэр дэ жытӏэрауэ щрет, нэгъуэщӏхэм жаӏауэ щрет. Мис ахэр зэхэплъхьэжурэ Къурӏэным ущеджэкӏэ къэбгъэсэбэпын хуейуэ ара. Иджы мы и пэублэм и дей ауэдэу дыщӏыфӏэмыкӏыр, дыщӏэмыпӏащӏэр. Мыбы цӏыхум узыфэу къадекӏуэкӏым и нэхъыбэр хэт жыпӏэ хъуну мыбдежым дей? Гууз, псэуз. Жыхуаӏэхэм хуэдэ псалъэм и хьэтыркӏэ узу щыӏэм я нэхъ я нэхъ ину щыт, я лъабжьэуи щыт жыпӏэ хъуну пагэныгъэ. Мис абы и ӏуэхур къыхощ мыбдей, пагэныгъэ ӏуэхум щыхэлъым дей ӏуэхур кӏуатэкъым, зыри умылъагъужу уохъу. Адэкӏэ фыгъуэныгъэр. Ари къыхощ гъэпудыныгъэ, уэ езыр зыхэпӏэтыкӏыу нэгъуэщӏхэр бгъэпудыныр, уэ пхуэдэ щымыӏэу зыкъыпщыхъужыныр. Умыщӏэ къыбгурымыӏуэм уебииныр, цӏэ гуэр фӏэпщыныр, къызэрыбгурымыӏуам щхьэ, зэрыхыумыщӏыкӏым щхьэ, зэрызэхыумыхам щхьэ апхуэдэ зыгуэр фӏэпщу ублэкӏыныр е зыгуэр фӏэпщу нэгъуэщӏхэм я гур абы щыбгъэкӏыныр. Адэкӏэ узытетыр пцӏы пэтрэ, мыхъун пэтрэ, мыхъумыщӏагъэ пэтрэ итӏанэкӏи ерыщу абы утетыныр, уэ узэрытетым и мызакъуэу нэгъуэщӏхэри абы къыхуебджэныр, зышыӏэ зыӏыгъ, зыхуэгъэшэч, шыӏэныгъэ зыхэлъхьэ мыбы дытегъэт жыпӏэу, а узытетми ар зэрыхьэкъым теухуауэ шэчышхуэ къэпхь пэтрэ. Адэкӏэ цӏыхум езым дэплъагъуу жиӏамрэ дэплъагъуу зыхэпхамрэ ар къэбгъанэу, абы уфӏэӏэбыкӏыу и гум илъым уиӏэбэн, и кӏуэцӏым уихьэн, и кӏуэцӏым уихьэу мыращ абы къригъэкӏар, мыращ абы и гум илъыр, мыращ абы и мурадыр жыпӏэу, мис апхуэдэу уимыӏуэху зыхэлъым ухэӏэбэн, мис апхуэдэу упсэун. Мис ахэр псори мыбдежым дей къыщыхощ. Къапщтэмэ, ахэр муслъымэн хьэлкъым зырикӏи. Атӏэ джахилие зэманым а щӏэныгъэншагъэр куэду, мыхъумыщӏагъэр куэду, хабзэншагъэр куэду къыщекӏуэкӏа зэманым цӏыхухэм яхэлъа хьэлу ара? Мис ахэм ящыщ зыгуэр дэ тхэлъмэ, е псори дэ тхэлъмэ, дэ сыткӏэ дынэхъыфӏ? Аращи, Къурӏэным дыщеджэм и дей, уей ахэр моду щытам, уей ахэр мыбы тетам жытӏэурэ дыблэкӏ хъунукъым, япэ дыдэ дэ езыр дызэгупсысыжын хуей, мырамэ зыри къикӏкъым Къурӏэным дыщӏеджэр. Е ӏуэху мыхъумыщӏэ къэкӏуахэр, ар зытеухуар нэгъуэщӏыращ жытӏэу, хъуащӏауэ дахэу къэкӏуахэр, ар дэра зытеухуар жытӏэу щыту щытмэ, Къурӏэным къыщӏеха и купщӏэр дгъэкӏуэду ара? Ар Ибн Аббас си нэгъуэщӏхэм я псалъэм къыхощыж а Фи насып фэ. Мыхъумыщӏахэр псори нэгъуэщӏхэм тыволъхьэри, хъуащӏахэр фи щхьэ фывокъуэж жиӏауэ щыӏэ. Аращи, иджыри зэ къытыдогъэзэж блэкӏауэ щыту щытмикӏи ягъэ кӏынум. Япэ дыдэ къызэрызэӏуихар сэ диныр зи фӏэщ мыхъухэм я цӏэр жеӏэри, хэт зи фӏэщ мыхъухэм зэреджэр? А, джаур, кэфэру, кэфэр, кафир жыхуиӏэр дэ ди бзэм къызэрысар джаур псалъэу. А псалъэр псалъэ дахэкъым, уеблэмэ псалъэ нэхъ ӏей дыдэу щыӏэхэм ящыщ нэхъ ӏеиж щымыӏэу жыпӏэ хъуну. Пщтымэ ар зи цӏэр дунеягъэкӏи насыпыншэ, ахърэткӏи унэхъупауэ ара. Аращи, абыкӏэ зыгуэр зыхуэбгъэзэнуи, зыгуэрым ар фӏэпщынуи, Ар шынагъуэ егъэлеяуэ. Ауэ. ӏуэхур зэхэкӏауэ щыщытым и дей, уеблэмэ езыми имыбзыщӏу сэ ара сызытетыр жиӏэу щыщытым и дей, абы и ӏуэхур щхьэхуэ, ауэ ар дыдэми къыщезэгъым деи, къыщемызэгъым деи, щичэзуи, щимычэзуи зэхыумыдзу джаур жыпӏэу а псалъэр къыщӏэбгъэсэбэпын щыӏэкъым. Щытмэ цӏыхур тӏэкӏу егъащтэ абы, дэ ди къалэныр къыдэтхьэхыныра, дгъэщтэныра. Ауэ мыбдежым псалъэр къыщӏыхэщыр жаӏэ, езы бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыфӏамыщрэ кърамыпэсрэ къагъэнатэми, ауэдэ дыдэу езыхэм икӏи а псалъэр хуегъэзэж езыхэм яхуэфащэу. Пагэныгъэм теухуауэ дэнэ дей ар къызыхэщар жыпӏэу щытмэ, фи гьиззэ жыхуиӏэра? Мис а гьиззэр цӏыхум пагэныгъэ хэлъыныра? Мис а пагэныгъэм къыхэкӏкӏэ пэжыр имылъагъужу хъуныра? Пэжыр Аллаху Тэхьэлам цӏыхум иримыгъэлъагъужуи мэхъу, Саасрифу ан аятия аллазина ятакаббаруна фил арди бигъейрил хьэкъ, я си аятым тесчыну жи. Нэгъуэщӏыпӏэкӏэ сшэну ауэдэ цӏыху. Хэт ишэнур? Мис а пагэныгъэ зыхэлъ цӏыхухэр, жери. Муслъымэнми а хьэлыр хэлъынкӏэ ӏэмал иӏэкъым, абы щытмэ, ар хэлъу щытмэ, ди нэ къызыхуикӏ, ауэдизу дызыщӏэлъэӏу, ауэдизу дызыщӏэхъуэпс жэнэтым драмыгъэхьэнура, насып тхуэмыхъунура, абы а пагэныгъэм щыщу нэхъ мащӏэ дыдэ зи гум илъыр жэнэтым ихьэнукъым, жиӏа алейхи сэлату уэсселам. Ар зы щӏэныгъэлӏ зэпкърихыжу жеӏэ, Ауэдэу щхьэ жиӏэу пӏэрэ алейхи сэлату уэсселам жери зэупщӏыжри, мащӏэ дыдэ фӏэкӏа нэхъ мыхъуми зи гум илъыр жэнэтым кӏуэнукъым щхьэ жиӏэрэ жери икӏи щӏэмыкӏуэнур а пагэныгъэр жэнэтым уимыгъэкӏуэну къытеуващ ара абрэмывэ абрэмывэу мывэшхуэу къытеува, уфӏимыгъэкӏыну адэкӏэ. Цӏыхум муслъымэн хьэл хузэхэлъхьэнукъым икӏи хэлъыфынукъым а пагэныгъэр хэлъу, ар и гум илъу. А муслъымэн хьэл жыхуэтӏэхэр, ахэр псори икӏи жэнэтым и бжэ зырызура, и бжэ зырызура, ахэр псори егъэбыдэ а пагэныгъэм. Псалъэм и хьэтыркӏэ, уи щхьэ хуэплъагъур къуэш муслъымэнми хуэлъагъу жыхуиӏэр. Цӏыху пагэм хуэщӏэну ар? Хуэщӏэнукъым, абы и щхьэм хуэдэ нэгъуэщӏ зыри щыӏэкъым, и щхьэм хуигъэфащэр дауэ нэгъуэщӏым зэрыхуигъэфэщэнур? Зехьэхыныр, ат-тауадуӏ жаӏэ хьэрыпхэм, щхьэпэлъагэу ущымытын жыхуиӏэр, ар муслъымэн хьэлми нэхъ лъагэхэм ящыщщ, ари абы хэлъ. Зыгуэрым ухузэгуэмыпын, уи гум ӏей хуимылъын жыхуиӏэр, ауэдэ насыпи иӏэкъым, ауэдэ цӏыхум. Укъэмыгубжьын, губжьым утекӏуэн жыхуиӏэр, ари абыи хуейкъым ар, щытмэ, пагэныгъэр зыӏыгъыжыр ара, зытетыжри ара а губжьыр щыкӏуэцӏылъым и дей цӏыхум. Умыфыгъуэн, щабэу, дахэу зыгуэрым ӏуэхур бгъэдэплъхьэфын, къыхуебджэн. Уэ къыбжаӏауэ щыту щытми зыгуэр ар къэпщтэфын. Мис ахэр псори хэлъкъым а пагэныгъэ зыхэлъ цӏыхум. Аращи, мы дунейм зы мыхъумыщӏэ щыӏэу щыту щытмэ, а пагэныгъэ зыхэлъыр ар хэлъын хуей, а и пагэныгъэр щыӏэн папщӏэ, щытын папщӏэ, жаӏэ. Мис ар къыхэтхыну япэ дыдэ ди щхьэ теухуауэ, аятыр абыхэм теухуауэ къэкӏуащи, дэ абы ди ӏуэху хэлъкъым жыдмыӏэу. Етӏуанэу, а бегъымбарыр, алейхи сэлату уэсселамыр, дэ жыдоӏэ, ауэ абыхэм жаӏэнутэкъым. Дэ хьэ къытхэкӏа, дэ ди дей хьэ къикӏа зэрыжаӏэу щытар. Мис ар къызыхэкӏыу сыт а псалъэр жытӏэу а сэ жысӏар? Хьэ дэ къытхэкӏа жыхуиӏэ жиӏэным сыт щхьэусыгъуэ хуэхъур? А? Фыгъуэн жыхуиӏэра? Ара жысӏэну сызыхуейр. Нетӏэ жытӏа дэ цӏыхур щыфыгъуэм и дей нэгъуэщӏым зыгуэр къехъулӏэну хуей. Езым къемыхъулӏэми едэ, нэгъуэщӏым къемыхъулӏэу щытмэ. Ауэ нэгъуэщӏым къехъулӏэу идэну. Сэ симыӏэми содэ, мобы имыӏэмэ, жи. Акӏэ дэхьэ къытхэкӏа жыхуиӏэр тӏу лъэныкъуитӏ иӏэ, зыр дэ хьэрыпымхьэ къытхэкӏа, дэ мыдейхьэ къыдэкӏа, ди лъэпкъымхьэ къыхэкӏа, ди цӏыхухэм къахэкӏа жаӏэу. Адрей сыт? Цӏыху, хьэ цӏыху ар езыр. Тхьэм и дей къикӏауэ щыжиӏэкӏэ, Тхьэм и цӏэкӏэ щыпсалъэкӏэ, хьэ цӏыху ар, щхьэ мымэлэӏичрэ? Ауэ лъэныкъуитӏри къапщтэу щытмэ, хьэдэгъуэдахэ ар. Щытмэ, цӏыхум цӏыху къыщыхэкӏыжым и дей, цӏыхум цӏыхур щигъэӏущыжым и дей, щигъэсэжым и дей, щиущиижым и дей, ар нэхъ нэхъ нэсӏэ цӏыхум и дей. Сэ схуэдэм къызжиӏа, сэ схуэдэм къызбгъэдилъхьащ, жиӏэу нэхъ къыгурыӏуэну икӏи зэхилъхьэну. Ауэ мэлэӏичым къыбгъэдилъхьа иужькӏэ, мэлэӏичым япэрауэ цӏыхур епсэлъэфыну. Илъагъуфыну. Етӏуанэрауэ, къыжриӏауэ щытми, зыгуэр ар мэлэӏичщ, абы жиӏар сэ схуэщӏэну, е ахэм я зэхэтыкӏэ сэ сэ сиӏэфыну, жиӏэнурэ аргуэру щхьэусыгъуэ къигупсысыну цӏыхум. Ауэ мыдрейм теухуауэ щхьэусыгъуэ нэхъ мащӏэ. Фэ фи закъуэкъым бегъымбар цӏыху къызыхэкӏар. Япэм щыӏа бегъымбархэри цӏыхуу щыта. Гӏисэ алейхьиссэламыр цӏыхута, Мусэ алейхьиссэламыр цӏыхута, Ибрэхьимыр араӏэ, Даудрэ араӏэ, Сулейманрэ араӏэ, нэгъуэщӏрэ араӏэ, жаӏэу мис абы мис ар щызэхахым зэгупсысыжхэри мыр хъунукъым жытӏэ. Цӏыхухьэ къэкӏуэха щӏыжытӏэн щыӏэкъым, атӏэ дэхьэ къытхэкӏа жытӏэу жаӏащ, дэхьэ къытхэкӏа. Езым къахэмыкӏыу нэгъуэщӏыпӏэ къикӏамэ нэхъ къащтэ. Ауэ журтхэм аракъым жаӏар. Журтхэм лӏо жаӏар? Нтӏэ, дэхьэ къытхэмыкӏарэ жаӏа? Хьэрыпхэм дэхьэ къытхэкӏа жаӏа? Дэтхэнэра а тӏум нэхъыфӏыр? А? Нэхъыфӏыр дэтхэнэра а тӏум? Хьэрыпхьэра? Журтыр зэрыжурт къудейм щхьэкӏэ къыпевгъэхыну фыхуейуэра? Ара? Хьэмэрэ тӏури щӏагъуэӏэ? Тӏури щӏагъуэ? Тӏури щӏагъуэкъым ар. Тӏуми и кӏэухыр зыщ, тӏуми я фӏэщ хъуакъым. Тӏуми, тӏуми къащтакъым, къабыл ящӏакъым а цӏыху лъапӏэр. Журтхэм иджырикӏи диныр къэмыкӏуэ ипэкӏэ, бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр къамыгъакӏуэ ипэкӏэ, Хьэрыпхьэмрэ абырэ зэщыхьа иужькӏэ, я зэхуаку зыгуэр къыдэхъуа иужькӏэ, тхьэрыӏуэ къагъэсэбэпхэм ящыщ. Иужь дыдэу Аллаху Тэхьэлэ къигъэкӏуэну бегъымбарымкӏэ зыхудогъазэри долъэӏу, текӏуэныгъэр дэ къыдитыну, жаӏэрт. Икӏи къехъулӏэт, жиӏэ, къехъулӏэт. Ауэ иужькӏэ Къыщыкӏуэм, а къэкӏуари а езыхьэр зытепсэлъыхьу щытам ещхьыркъабзэу къыщӏэкӏа, ауэ дэ къытхэкӏакъым, жари икӏи я фӏэщ хъуакъым, жери Къурӏэным къыщокӏуэ ар. Мис абы и къыхэкӏкӏэ зы губжьым и щхьэм нэгъуэщӏ губжьи къытету къалэжьащ. Зы губжь закъуэкъым, атӏэ губжьым губжь къытету къалэжьащ, жери икӏи. Мис ара абыхэм теухуауэ Дэ нэмэз къэскӏэ зыбжанэрэ гъейрил мэгъдуби алейхим щӏыжытӏэр, а губжь зытехуахэм ящыщ я Алыхь думыщӏ. Пэжыр къащӏа пэтрэ пэжыр къэзымыщтахэрэ. Ибн Атӏие жерикӏэ муфэссирым абы къыхегъэщ журтхэм Бегъымбар къызэрыунэхунур, къыщыунэхуну щӏыпӏэр икӏи зэхахауэ ящӏэт а Мадинэ ӏэгъуэблагъуэхэм зэрыщыӏэнур. Мис абы къыхэкӏкӏэ абы къэӏэпхъуауэ щытауэращ я къэӏэпхъуауэ щытауэрэ арат журтхэр абдежым деж щӏыдэсыр, езыхэм къахэкӏыну пэплъу зэхэсурат. Ауэ езыхэм къахэмыкӏыу щалъагъум, Бий хуэхъуахэр. Ар хьэлэмэттэ. Алыхьым дей къызэрикӏари ящӏэу, зэрыбегъымбарри къагурыӏуэу, ауэ итӏанэ икӏи дэ къытхэкӏаӏыми ди фӏэщ хъунукъым, жыпӏэныр хьэдэгъуэдахэ. Мыдкӏэ хьэрыпхэм я дей къэдгъэзэжу щытмэ, Абу Джэхьл жиӏар зэ дигу къэдгъэкӏыжын ар. Сыт уэ дауэ къыпщыхъуа Къурӏэн узэдэӏуар, жыхуиӏэр? Къэпщӏэжа хъыбар? Мис абы щыгъуэ Абу Джэхьл къэпсалъэри, дэрэ жиӏа Абду Манаф лъэпкъымрэ тхузэрымыгъэгуэшу хэт нэхъ. и пщӏэ нэхъ лъагэ, хэт нэхъ щӏыпӏэ лъагэр иубыдын жытӏэу. Ауэдэу дыкъызэдокӏуэкӏ жиӏа куэд щӏауэ. Зыгуэр ящӏэмэ дэри тщӏэж, псапэ гуэр къахьмэ дэри ауэдэ псапэ къэтхьу. ӏуэхутхьэбзэ гуэр ящӏэмэ дэри ауэдэ ӏуэхутхьэбзэ тщӏэурэ. Моуэ зэхуэдэ дыхъуа, моуэ дызыбгъурыхьа щыжытӏэм, дэ бегъымбар къытхэкӏа жари къэувахэщ. Абыхэм дэ дапщэщ иджы дэ дащыкӏэлъысыжынур? Абыхэм яхуэдэ дэ дапщэщ щыхъунур? Уафэ къикӏыу дэ дапщэщ бегъымбар къыщытхуэкӏуэнур? Аращи, дэ абы дедэӏуэнкӏэ ӏэмал диӏэкъым, жиӏащ абыкӏэ. Иджы еплъ ар. Псори дунеягъэ ӏуэхура зэрапхыжыр. Абы ар ди фӏэщ хъумэ, тфӏэкӏуэдыну, ар ди фӏэщ хъумэ, ди лъэпкъыр дгъэпудыну. Мис ауэдурэ цӏыхум зегъэунэхъуж, ари мис а пагагъэ жыхуэтӏэра. Мыдрейуэ Таиф щыкӏуам щыгъуэ жаӏахэр-щэ? Щыгуфӏыкӏын и пӏэкӏэ. Дэ Алыхьым бегъымбар къытхигъэкӏащ хьэрыпхэм. Дэ дыкъигъэлъэпӏа. Уэ иннэху лэзикрун лэкэ уэ ликъэумик жиӏэр Алыхьым къигъэлъэпӏа бегъымбарымкӏэ, а Къурӏэнымкӏэ жиӏэр. Хьэуэ, ауэдэукъым къазэрыгурыӏуэр, атӏэ къагъэпудауэ къащохъу бегъымбар къазэрыхуэкӏуам щхьэкӏэ. Жиӏэ сыт зым, Сэ сыкӏуэнщи, Каабэм къепхъуха щэкӏыр зыфӏэсхъын уэ Алыхьым укъигъэкӏуамэ, жи. Зезыхуэр сыт? Къелъэӏуари хэт? Нтӏэ, къыху абыкӏэ жиӏэнури зыхуейр сыт? Адрейм, Уэр фӏэкӏа Алыхьым игъуэта къигъэкӏуэн, жи. Абы и лажьэр сыт, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам? Абы нэхъыфӏ ялъэгъуа, нэхъ пэж ялъэгъуа? Хьэуэ, ауэ итӏаникӏэ ауэдэхэр жаӏэф. Ещанэм сэ уэ сынопсэлъэну си щхьэ хуэзгъэфащэкъым, жи. Къызыхихыр сыт? Уэ Алыхьым и дей пэж дыдэу укъикӏауэ щытмэ, уэ сынопсэлъэну сэ схуэфащэкъым, жи. Уэ сэ нэхъ унэхъ лъагэ. Ауэ укъимыкӏауэ щытмэ, Пцӏы бупсу щытмэ, сэ уэ нэхъ сынэхъ лъагэщи, узэспэсым, сынопсэлъэну, жи. Мис апхуэдэу зэгъэкӏуауэ псалъэт, дахэт, жиӏэр, ауэ пэж, пэжтэкъым, жиӏэр. Пэжтэкъым, жиӏэр. Дахэмрэ пэжымрэ зэгъусэн хуей. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам хуамыгъэфащэу нэгъуэщӏ гуэрхэм хуагъэфащэт бегъымбарыгъэр. Уэ хьэ къуита, мыуэдэм хьэ къримытарэ, мыуэдэм хьэ къыхэмыкӏарэ жаӏэу цӏыхуитӏ, лӏитӏ и цӏэр къраӏуэу щыта абыхэм. Нэхъ къыхэщауэ езыхэм пщӏэ хуащӏу. Мыбдежым деж щӏэныгъэлӏхэм къыхагъэщ абы зи гугъу ящӏхэр нэхъыжьхэт икӏи. Пэж дыдэуи пщӏэ яӏэу мис апхуэдэу къекӏуэкӏахэт. Ауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къигъэлъэгъуа пщӏэмрэ пэжагъымрэ хуэдэтэкъым жи ахэр. А зы закъуэмкӏэ фӏэкӏа убгъэдэмыхьами. Ауэ ахэр япэ зэрищам къыхэкӏкӏэ, зэрынэхъыжьым къыхэкӏкӏэ, ахэр япэ ирагъэщт, ахэр япэ ирагъэщт. Ауэ ахэм жаӏэраӏым Аллахь Тэхьэлам ӏуэхур зэрызэблигъэкӏри зэрызэригъэзахуэри, Аллахьым нэхъ ещӏэ бегъымбарыгъэр зыхуэфащэр. Ахум якъсимунэ рахьмэтэ Раббик. Ахэр а зыугуэшыр Аллахьым, Тхьэм и гущӏэгъур, жери. Аллаху а'лэму хьэйсу едж'алу рисалэтэ, жи. Аллахьым нэхъ ещӏэ зыхуигъэфэщэнур и бегъымбарыгъэр. Мыдкӏэ бегъымбарри, алейхи сэлату уэсселам, къэгъэнауэ, мис апхуэдэу цӏыхум зыгуэр къахэжаныкӏа иужькӏэ, къахэкӏа иужькӏэ, езыхэм емыщхьу тӏэкӏу япэ ищауэ, зыгуэр къахэкӏа иужькӏэ ар ираудыхыну, абы гъуэгу ирамытыну. Ауэдэу щытщ куэдыр. Ауэ нэгъуэщӏ щӏыпӏэ къикӏауэ щытмэ, е нэгъуэщӏым къахэкӏауэ щытмэ, ар яӏэтыну, абы пщӏэ хуащӏыну, абы и цӏэри жаӏэну. Сыт а хьэлыр цӏыхум щӏахэлъыр? А? Щӏахэлъыр сыт? Фыгъуэныгъэм къыхокӏ, ана, мис а зэрыжытӏауэ, сэ симыӏэр ӏуэхум абы щӏиӏэр сыт жызыӏам ещхьу. Е модэ Китаймкӏэ щӏалэ цӏыкӏу бзэ зыбжанэ ищӏэу зэхахыу щытмэ, ягъэщӏагъуэ хьэлэмэту, ауэ я къуажэ, я хьэблэм дэс щӏалэ цӏыкӏу гуэрым псалъэу зригъэщӏауэ зэхахыу щытмэ, Ауэдэм дей щыӏэн хуейкъым абы зыгуэр. Абы зыгуэр щыщыӏэщ жаӏэну. Цӏыхум езыр зыгуэр къыдэхъуауэ, махуэ къэс илъагъум мис апхуэдэу екӏуэкӏа иужькӏэ ар нэгъуэщӏ зыгуэру къыхэщу щыщытмэ, ар пхузэгъэзахуэ, хьэ япэ ищын нэхърэ къыхэщын хуей. Абы ишхри, сэ сшхри тӏури зыщ. Жиӏэу мис апхуэдэу мэгупсысэ. Мис а зэгъэпщэн жиӏэм цӏыхур токӏуадэ. Мыкӏэ а гъунэгъум зэи пщӏэ хуамыщӏу мис апхуэдэ зэрыщытщ. Абы щытмэ гъунэгъур куэдрэ болъагъу, куэдрэ ухуозэри, а куэдрэ плъагъум, куэдрэ узыхуэзэм пщӏэ хуомыщӏыжу уохъу дэ. А хьэрыпым я псалъэжь яӏэр кэсрэтул имсас тузхибул ихьсас жиӏэр. Куэдрэ уеӏусэмэ, а узэӏусар зыхомыщӏэжу уохъу, ара? Пхъащӏэхэм нэхъ ящӏэ ар, а пхъащӏэ пхъэм пэрытхэм япэу а лэжьыгъэм щыпэрыхьам дей зыхуэсакъыжурэ пэрыт зыри къащыщӏ, ауэ жьы хэхъухьа пхъащӏэхэр зи ӏэпэ лъапэ пытыжу зыри яхэткъым. Ар къыщыхъур мис а ӏэпэ лъапэ щыпихыр дапщэщ? А мыбдеж щысщ ауэдэ зы. Дапщэщ къыщыхъур? Псори сеса, псори, псори дыдей щыжиӏэм и дей, мис итӏанэ зыкърагъэщӏэж. Ла караматэ ли набийин фи уэтӏэни, жари икӏи ауэдэ псалъафэ гуэр щаӏэхэр. Бегъымбарыр, бегъымбарым хэтуи щрет, а бегъымбар гуэр къежьамэ, езыр къыздэхъуа щӏыпӏэм лъапӏагъэ зэи щигъуэткъым, лъапӏэныгъэ щигъуэткъым, пщӏэ щигъуэткъым, жари икӏи. Ар бегъымбарым и мызакъуэу нэгъуэщӏхэми ятеухуа къыхэжаныкӏа, къыхэкӏа, зыщ нэхъ къыхэща цӏыхур сыт щыгъуи мис апхуэдэу гугъу ехь хабзэ. Щытмэ, ар дяпэ ищауэ дыбжу щытмэ, дэ иужь дыкъинауэра занщӏэу, ара? Аращ, япэ идгъэщынкӏэ ӏэмал диӏэм, щӏыпӏэ дэкӏуеями, ӏэмал зэриӏэкӏэ псынщӏэу къелъэфэхыжын хуей. Тӏэйб, адэкӏэ мис абы къыкӏэлъыкӏуэ абы пыту щытщ. Уэкъалэ аль-кафируна хаза сахирун кэззаб. Джаурхэр къопсалъэри мыр, мыр жаӏэ. Сахьирщ. Сахьири сыт? Уд ӏэзэра, кэззабыр куэду пцӏы зыупсыра. Пцӏыупс уд ӏэзэщ мыр жаӏэщ. Иджы зэрыжаӏэри дауэду? Мыр жаӏэ. Мыр жыпӏэу цӏыхум ущещэм и деж, зыщыхуэбгъазэм и дей, е езым зыхуомыгъэзэхыу, мыр щыжыпӏэм дей лӏо абы къибгъэкӏыр? Пщӏэ хуумыщӏура, бгъэпудура, сыт мы зиӏысыр? Мыр, мы, мыр уд ӏэзэу пцӏыупсура, нэгъуэщӏ, нэгъуэщӏ, ар нэгъуэщӏ щӏыпӏэхэм и дей къыхощ. Мыра мы ди тхьэхэм хуэдэу къахуэпсалъэр, жаӏэу. Ауэ Аллахь Тэхьэлам сыт жиӏэр? Езыхэр Аллахь Тэхьэлам зэрыхуэпсалъэхэр ягу къэмыкӏыжрэ абыхэм жери икӏи. Фирхьэуныжьми ауэдэу ар Мусэ теухуауэ зэрыжиӏатэр. Сэ сынэхъыфӏ хьэмэрэ мыра нэхъыфӏыр? Мы мыхьэнэншэра нэхъыфӏыр? жери икӏи. Аращи, мис а мыр жыпӏэу цӏыхум и цӏэр жумыӏэу жыпӏэныр дахэкъым. А гъэпудыныгъэр къимыкӏыу щытми, ӏэдэбыншагъэ мэхъу ар. Абы зедгъэсэн хуей. Зыщӏыпӏэ дей детӏысэхами, нэгъуэщӏауэ щытыкӏи, мыр щӏыжытӏын щыӏэкъым, атӏэ къыбгъэдэсым и цӏэр жыӏэн хуей. Цӏэ иӏэщ абы, ара? Муслъымэным, зы муслъымэным адрей муслъымэныр игъэпудыжу щытмэ, Абы нэхъ ӏей хэмылъми, ар хурикъунщ, жи алейхи сэлату уэсселам. Мис а гъэпудын, гъэпудын жыхуиӏэр, ар шынагъуэ, нэгъуэщӏ муслъымэным теухуауэ ар пхэлъыну. Ар икӏи мыбы къыхыдох. Иджы мыр уд ӏэзэ, мыр пцӏыупсщ, щӏыжаӏар сыт? Уд ӏэзэ. ӏэзэм ищӏэр къыдгурыӏуэкъым дэ, зиӏысри, къызыхихри, жиӏэри, нэгъуэщӏри икӏи. Бегъымбарми алейхи сэлату уэсселам жиӏэр къагурымыӏуэу, зыхуэхьынур ямыщӏэу, ауэдэу защӏт. Е ауэдэу щытт, къапщтэу щытмэ, ауэдэу щыти яхэту къыщӏэкӏынт. Аращи, къыбгурымыӏуам сыт фӏэпщ, зыгуэр фӏэпщын хуейӏэ? Уэ уи акъылым къимыубыду щытмэ, абы цӏэ гуэр фӏэщын хуей, зыгуэрым ебгъэщхьын хуейщи, зрагъэщхьар Уд ӏэзэхэм ящӏэрэ е пцӏы иупсурэ, къигупсысурэ, жиӏэ, къигупсысурэ. Ар мис а цӏыхум къыгурымыӏуэр щыӏэ. Сэ къызгурымыӏуэм ар щымыӏэурэ, сэ зэхэзмыхамэ, ауэдэ щымыӏэурэ жыхуиӏэ бгъэдыхьэкӏэрэ. Умыщӏэм бий ухуэхъун, умыщӏэм уебиин жыхуиӏэ бгъэдыхьэкӏэрэ. Уэ жыпӏэм нэхъ пэжрэ нэхъ дахэрэ щымыӏэми, а уэ жыпӏар ди акъылым хуэмыгъэткӏуну щытмэ, уэ нэхъ делэ мы дунейм темытуращ дэ ттеухуауэ. Аращи, делафэу къаплъыну жыпӏэр къагурымыӏуэу щытмэ. Ауэдэм и дей цӏыхум езым щӏэныгъэ бгъэдэлъым, ауэ щӏэныгъэ зэрыбгъэдэмылъри ищӏэжым. Лӏо абы зэреджэ хьэрыпыбзэкӏэ? Мис а имыщӏу, зэримыщӏэри имыщӏэжу. Щӏэныгъи бгъэдэмылъу, щӏэныгъэ зэрыбгъэдэмылъри имыщӏэжу. Джахилым и закъуэкъым ауэдэ цӏыху. А? Нтӏэ, джахил мураккаб жиӏэра? Зытету, зыгуэту джахил жиӏэра? Мис а зыгуэту, зытету джахил жыхуаӏэр щӏэныгъэншагъэр, мис а цӏыхум имыщӏу, къыгурымыӏуэу, ауэ къызэрыгурымыӏуэри имыщӏэжу щытыра? Ар узхэм ящыщщ, узхэм ящыщщ. Цӏыхум езым псори къыгурыӏуэжу къыщохъу. Езым и деж щымыӏэу нэгъуэщӏ зыгуэр зэхихауэ щытмэ, ар щымыӏэу, ар мыпэжу, ар щӏэныгъэми щымыщу мис апхуэдэу йогупсыс куэдыр. Ан-насу а'дау ма джахилу, жаӏэ, цӏыхум ищӏэр имыщӏэм и бийщ. Мис абы къыхэкӏкӏэ щӏэныгъэ зэмылӏэужьыгъуэу куэд щыӏэ-тӏэ мы дунейм тетщ. Дин щӏэныгъэм и гугъу тщӏыӏым иджыту. Дин щӏэныгъэ мыхъуу дуней щӏэныгъэ жаӏэу ӏэджэ хьэлэмэту япэм щымыӏа куэд къежьа иджысту. Ауэ ахэм мащӏэми куэдми зыгуэр хыумыщӏыкӏыу щытмэ, ауэдэ щыӏэкъым жыпӏэнущ ар. Ауэдэ щыӏэкъым. Ауэ зы мащӏэ гуэр хэпщӏыкӏыу щытмэ, куу хыумыщӏыкӏыу щытми икӏи, мис ауэдэ ауэдэ пхужыӏэну. Ар зыжытӏэр мащӏэми куэдми, уэ уи щӏэныгъэр зыгуэрым теухуауэ, дин щӏэныгъэм теухуауэ упсэуми е нэгъуэщӏ щӏэныгъэм теухуауэ упсэуи щытмикӏ, модрей щӏэныгъэ щыӏэми тӏэкӏу зыгуэр хэпщӏыкӏыну армырамэ, армырамэ мис а, мис ар къыпщыщӏыну. Цӏыху и ӏур щыдыджым и дей шхыныр дыджщ. Ара? Езым зыгуэр и лажьэу жиӏэкъым дэ. Мыбдеж щехкӏэ абы фӏокӏри, абы дыдж ещӏри, дыджщ жеӏэ мы шхыныр. Ауэ дыджыр сыт? Шхыныракъым атӏэ. Езыра дыджыр. Езыра дыджыр. Аращи, умыщӏу щытмэ, хыумыщӏыкӏыу щытмэ, нэгъуэщӏым зыгуэр фӏэпщыну. Щӏэныгъэлӏ и ныбжьыр фӏыуэ хэкӏуэтауэ щӏэныгъэ гуэрым щӏэныгъэ гуэр къищтауэ еджэжт. Езыр зыхэтым щымыщу пэжыжьэу фӏыуэ зыгуэрт. Сыт сыткӏэ пщӏын мы щӏэныгъэр мыр щхьэ къэпщтэжауэ уеджэрэ щыжаӏэм, мыри сэбэпу сэбэп си гугъэ сэ жиӏащ мы щӏэныгъэр. Мыр зэрызмыщӏэм къыхэкӏкӏэ, мыбы бий сыхуэхъункӏэ хъуну сэ. Сыхуэмыхъун щхьэкӏэ соджэ, жиӏащ, сыхуэмыхъун щхьэ. Аращи, фӏым, хъерым, пэжым бий ухуэхъу хъуну зэрумыщӏэм къыхэкӏкӏэ. Цӏыхум-тӏэ и щӏэныгъэр щымащӏэм и дей, а езым ищӏэ мащӏэр хуэдэ щымыӏэу къыщохъужри, ар а хьэфизым иубыдар быдэу иӏыгъщ жиӏэм ещхьу, еубыдри нэгъуэщӏхэр бий ещӏ абыкӏэ, нэгъуэщӏхэм цӏэ лей яфӏищу щӏедзэ хуэдэу. Иджысту дэ ди щӏыналъэри мыбдей къедзэлӏа щӏыналъэхэми куэду къыщокӏуэкӏ ар. Мыбы иджыри щӏэныгъэр къэсакъым. Щӏэныгъэ зэрыщытын хуейм хуэдэу. Къэсар зы мащӏэ гуэрщи, а мащӏэ гуэрым мис мыуэдэу яубыдауэ, мы дунейм ауэдэ щымыӏэ я гугъэу куэдыр тет, нэгъуэщӏхэм цӏэ зырыз фӏащри. Адэкӏэ абы дыфӏокӏри докӏуэ. Мыр пцӏыупсщ, мыр уд ӏэзэщ. Жаӏэу абы дей къыщагъэнакъым я ӏуэхур. Ар ерыщт. Ауэ я ерыщыгъэр зэхьэлӏар ӏуэху ӏейт, ӏуэху мыхъумыщӏэт. Зытетыр мыхъумыщӏэ пэтрэ, зытетыр гуэныхь, гуэныхь пэтрэ, Алыхьым фӏэмыфӏ пэтрэ итӏани ерыщыгъэ цӏыхум хэлъыныр, ар шынагъуэ егъэлеяуэ. Зыгуэр абы щыщу къыгурыӏуэжу щытмэ, итӏаникӏи ерыщу абы тету щытмэ, ар гъэщӏэгъуэн, хьэлэмэт ауэдэм цӏыхум и ӏуэхур. Иджы мы гупым гуп жи, гуп, гупуи а нэхъыжьу яхэтра мо езыхьэ, езыхэм къагъэдэӏуэфхэм зыхуагъазэри жаӏэ, зыфӏыгъ жаӏэ, шыӏэныгъэ зыхэфлъхьэ. Шыӏэныгъэ зыхэфлъхьи мы фи тхьэхэм фахуэпэж жаӏэ, мы тхьэ фиӏэхэм фахуэпэж. Зыфӏыгъ, шыӏэныгъэ зыхэфлъхьэ жыхуаӏэр сыт хуэдэ ӏуэху? ӏуэху мыхъумыщӏэ, ӏуэху ӏей, ӏуэху нэхъ ӏейм я нэхъ ӏеиж. Абы теухуауэ зыфӏыгъ жаӏэ. Мис ар хьэлэмэт тхьэм ящыщщ. Зытетыр цӏыхур, зытетыр ауэдизу ӏей пэтрэ, мыхъумыщӏэ пэтрэ, итӏанэкӏи шыӏэныгъэ зыхилъхьэу, ерыщыгъэ зыхилъхьэу абы тетыныр, езыри тетыныр, нэгъуэщӏхэри абы къыхуриджэныр. Мис ахэр абыхэм а ерыщыгъэ яхэлъым хуэдэ ерыщыгъэ гуэр дэ тхэлъу щытатэмэ, щӏэныгъэ теухуауэ, ди гьибадэт теухуауэ, мыкӏэ лэжьыгъэ теухуауэ, щӏыпӏэ нэдгъэсыфынкӏэри хъунут ӏуэхур. Къигъэлъагъуэращи, къекӏуэкӏым нэхъыбэу а мыхъумыщӏэм тетым, е ӏейм тетым, е пцӏым тетым, абыхэм нэхъ ерыщыгъэ яхэту къыщӏокӏ мыдрей дин зезыхьэхэм, е дин щӏэныгъэм пэрыт. Ахэм нэхърэ мобыхэм нэхъ ерыщыгъэ нэхъ ину щытщ. Лӏо ар къызыхэкӏ фи гугъэр? Хьэуэ, дин зыхэлъым езым и диным теухуауэ, ар игъэкӏуэтэну, ар цӏыхум къыхуриджэ, цӏыхум къыхуриджэну жыжьэ нэсым, зэщыр зыгуэр къыпэщӏэувэу щытмэ е зыгуэр къыщыдыхьэшхыу щытмэ, ауан къищӏу щытмэ, сыхуейкъым сэ абы. Сэ ауэдэ хьэ схуэшэчынукъым, сэ си псэ дэзгъэхуфынукъым, си щхьэ дэзгъэхуфынукъым, жерикӏи лъэныкъуэ зрегъэзыж. Куэдым къащощӏ ар, сэ утыку нэхъ ихьа цӏыхухэм. Имамыгъэ теухуауэ зэщыр имам е ефэндыуэ трагъэува, мис а зыгуэрхэр къыхуагъэфащэ, зыгуэрхэр кърапэсри, хьэуэ, сэ ар схуэшэчынукъым, жерикӏи лъэныкъуэ зрегъэзыж. Ауэ мокӏэ уплъу щытмэ, а мыхъумыщӏэм хэтым сыт кърамыпэсами, сыт къыжрамыӏами щытмикӏи, Тегъахуэри кӏуэцӏрокӏ. Лӏо ауэдэу щӏыщытыр? Ахэм хьэ нэхъ къару ябгъэдэлъ мыдрейхэм нэхърэ? А? Тхьэшынагъэм и гугъу пщӏырэ? Муслъымэным тхьэшынагъэ хэлъси? Тэмэм, Исмел жиӏэр, а мыхъумыщӏэм тетым и мыхъумыщӏагъэр къыдэзыӏыгъыныр иӏэнкӏэри хъунущ, нэхъ къызыгъэгушхуэн. Пэжщ ар, ар а хьэдис къэкӏуам ахърэтым гъунэгъу щыхъуам ди нэщэнэхэм ящыщщ цӏыхум и диныр къыдэзыӏыгъын имыӏэныр, жери. Мис абы къыхэкӏкӏэ цӏыхум дин щызэрихьэкӏэ и псапэр сахьабэхэм я псапэр нэхъыбэ хъунущ жери къокӏуэ. Сыт щхьэкӏэ? Лӏо ауэдэу щӏэбэгъуэнур абыхэм я псапэр жиӏэу щеупщӏым, фэ жиӏа нобэ фи диныр къывдэзыӏыгъын, фызыгъэгушхуэн къывбгъэдэт, ахэм ауэдэ яӏэнукъым, жиӏащ. Ахэм ауэдэ яӏэнукъым. Аращи, мис а къыбгъэдэтым куэд елъыта ар зы. Итӏанэ сыт? А, пэжым и тетыр и бийр нэхъыбэщ, модрейр нэхъ мащӏэщ, модрейр зыгъэгушхуэр, ӏэщӏэзыудым нэхърэ зыгъэгушхуэр нэхъыбэщ. Ари мыбы мыдрей ӏуэхум къыхуокӏуэж. Нтӏэ, акӏэ. Сэ Исмел. А? Дунеягъэ-тӏэ ар япэми къыхэдгъэща дерсхэм. Иджыпсту щыӏэмрэ иужькӏэ щыӏэнымрэ зэбгъапщэу щытмэ, иджыпсту щыӏэм занщӏэу илъагъу гуэр. Зэрыздылъэӏэсынури здынэсынури цӏыхум елъагъу мыхъумыщӏагъэм теухуауэ. Аращи, псалъэм и хьэтыркӏэ къулыкъу гуэр зыӏэригъэхьэну хуей, къулыкъу зыӏэригъэхьэу, зыгуэр ишхыну хуей, зыгуэрым лей тригъэхьэну хуей. Аджэ муради яӏэ цӏыхум а къулыкъу щызыӏэрыгъэхьэм и дей. Сытри ишэчыну абы теухуауэ? Зыгуэрхэм яжиӏауэ, сытри ишхыну, сытри иригъэнэхыну. Ауэ мыдрейм бадзэ къытетӏысхьамэ занщӏэу лъэныкъуэ зригъэзыжыну иужь ихьэну. Сыт щхьэ? Мыдрейр ауэдэ ауэдэ щыгугъкъым. Мыдрейр ауэдэ щыгугъкъым. Тӏэйб нэгъуэщӏ сыт жыфӏэну? Ахърэтыр, ахърэтыр жыжьэ, дунейр гъунэгъу зэра, аращи гъунэгъум нэхъ утелэжьэну нэхъ, нэхъ тыншщ жыжьэм нэхърэ. Сыт иджыри жыфӏэну? Зи гур пхъашэм нэхъыбэ ишэчыфынущ, мыдрей зи гур щабэ дин зезыхьэм ауэдэ куэд хуэшэч. Щыт ауэдэу? Щыт, ауэ щытын хуей ар ауэдэ? Щытын хуейкъым. Атӏэ зыхуэгъэшэчын хуей, зышыӏэн хуей. Мес, бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам теухуауэ дауэдиз къэкӏуар, дауэдизи кърапэса, ауэ зыхуэгъэшэч япэм щыӏахэм кърапэсари уигу имыгъэху. Мусэ алейхи сэлам сэ къыслъысам нэхърэ нэхъыбэж къылъысауэ итӏани зыхуигъэшэчащ, жиӏэу мис ауэдэу щыта. Лӏо жыфӏэнур иджыри. Хэт зыхэлъыр? Дин зыхэлъми. Аха. Модрейм сыт хэлъыр? Модрейм зрешэчри, зрешэхри, ӏуэхур дегъэкӏрэ? Хэлъщ ауэдэ гуэр. Ари жыпӏэ хъуну. Ар дэ хагъэлъа. А? Шейтӏаныр сыт? И шейтӏаныр нэхъ и ныбэ изу къару хэлъу хуолэжь жыпӏэурэ. Муслъымэным ейр сыт? Муслъымэным ейра си гугъэ, зи ныбэ нэхъ изыр къыщӏытекӏуэр ара хъуну. Дежым деж щапхъэ гуэрхэр къехь зыгуэрми. Цӏыхур щӏыпӏэ ӏэнатӏэ гуэрым пэрытщ, лэжьапӏэ гуэр пэрытщ, щэрэ мазэм зы хьэ гуэр кърату е зы щэрэ зыгуэр къыхэхъуи. Мис а тӏэкӏур къыхэхъуэн папщӏэ, тӏэкӏур къыӏэрыхьэн папщӏэ, зыгъэлажьэм сыт кърипэсми ешэч, сыт къыжриӏэу щытмикӏи, Рустам ешх. Ауэ и анэм зыгуэр къыжриӏа, мыр модэ хъунукъым жиӏэм, ишэчыну. Е имамым зыгуэр къыжриӏа, мыр модэ тэмэмкъым жиӏэу щытмэ, ар ишэчыну. Лӏо щӏимышэч, модрей щӏишэчыр сыт? Дунягъэм щхьэ ишэчыну. Мыкӏэ дин щӏэныгъэми теухуауэ иджысту сабийхэр кърахуэкӏмэ, къыщӏрахуэкӏыр сыт? Школ. Еджэфын папщӏэ, экзамен хуэтын папщӏэ ямыгъэгъуэлъу жыпӏэну мис ауэдэу кърахуэкӏ сабийхэр. Ауэ мыкӏэ диным теухуауэ щӏэныгъэр щэ? Абы теухуауэ къезыхуэкӏ куэд щыӏэ? Е кърахуэкӏми ауэдэу кърахуэкӏрэ? Кърахуэкӏмэ, абы щытмэ, абырэ абырэ зы-тӏэ. Мора псори зэлъытыжар, дин щӏэныгъэм хуэдиз елъыта. Мыкӏэ а пцӏым утет пэтрэ, мыхъумыщӏагъэм утет пэтрэ, итӏани ерыщыгъэ пхэлъын жыхуиӏэр. Мис а ӏэджэ мысти щыӏэщ дэ мы дунейм, ӏэджэ идеологие, ӏэджэ лъэныкъуи. Абы тет пэтрэ, итӏанэ икӏи я гъащӏэр зы тутнакъым къикӏым адрейм ихуу. Зы гӏэзабым къыхэкӏым нэгъуэщӏ гӏэзабым хэхуэ, зи гъащӏэр и щӏыпӏэ, зы щӏыпӏэ кърахум нэгъуэщӏ щӏыпӏэ яхум мис ауэдэу зыхь, зыхьа цӏыху щыӏэщ, зыхьи щыӏэщ. Диным пэжыжьэу, нэгъуэщӏ ӏуэху ауэдизу гугъу зыщӏригъэхьыр. Псалъэм и хьэтыркӏэ, мис а мис мы къэралыгъуэм ипэ ита коммунист зэманым щыгъуэ абыхэм я хъыбархэм зэщыхэхауэ тӏэкӏу уеджэжу щытмэ, А и нэхъыжь дыдэм дей къэтщтэнщ а Ленин жыхуаӏэми, абы и гъусахэри, мис а Троцкий жыхуаӏэ нэгъуэщӏ. Мис ахэм я хъыбархэм тӏэкӏу уеплъыжу щытмэ, ахэм я щхьэ кърикӏуа жыхуэпӏэр итӏанэ икӏи ауэдизым кӏуэцӏрыкӏа, итӏани зыхуагъэшэчу мы дунейм тета. Ауэ зыкъэбгъэзэжу щытмэ, уэ мы диным утету, ар абы утетыр пэжу щытмэ, Уэ нэгъуэщӏу узэреплъын хуейр мы диныр къэкӏуэтэным теухуауэ. Иужь дыдэу, иужь дыдэу, фыкъэмыджэлапэ ипэкӏэ. Дапщэ сыхьэтыр зэрыхъуа? Мыр зыхуэвгъэшэч, жаӏэщ, абы къыпагъэувэжыр сыт? Мыбыкӏэ мыбы зы мурад гуэр иӏэщ, жаӏэ. Мыбы пэж и гум илъу, фӏы и гум илъу мыр къэкӏуаӏым, мыбы зыгуэр зригъэгъуэтыну, зыӏэщӏигъэхьэну хуейуэращ, жаӏэ. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, а бегъымбарым алейхи сэлату уэсэлам дахагъ жиӏэхэр, а хьэл дахэхэм къызэрыхуриджэхэр, и гъусэхэми а дахагъэ зэрыхахьэр зыри ялъагъукъым, атӏэ абы и щӏыбагъым зыгуэр къыдэт, мис ауэдэу ирагъажьэу адэкӏэ зыгуэр ящӏэну хуейуэра. Жари икӏи мис ауэдэу зэрызэпкърахыр, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ зэраӏэр. Ар нэгъуэщӏ бегъымбархэми ауэдэ дыдэу ирапэсу щыта, мы къыщӏэкӏуар зы мурад гуэр иӏэурэ, мыбы дэ дигъэунэну къэкӏуа, и щӏыбагъым зыгуэр къыдэтщ, зыгуэрым лъэӏэсыну хуей, е къулыкъу гуэр зыӏэригъэхьэну хуей, е нэгъуэщӏыну хуей зэрыщэрэ. Мис ауэдэу зэпкърах. Мис ар цӏыхум дэплъагъуу, абы томыщӏыхьу, уэ умылъагъуу и гум илъым теухуауэ зыгуэр жыпӏэныр, зыхыумыщӏыкӏым тепщӏыхьыныр ӏуэху, и гум уихьэныр, и кӏуэцӏым уихьэу зыгуэр жыпӏэныр. Мис ар хьэл мыхъумыщӏэ щыӏэхэм я нэхъ инхэм ящыщщ. Муслъымэнми къекӏуххэкъым. Атӏэ зытещӏыхьын хуейр сыт? Зытещӏыхьын хуейр плъагъурэ, зэхэпхрэ, ауэ плъагъум и щӏыбагъым зыгуэр къыдэтынкӏэ хъуну, мыхъуну, абы уи ӏуэху хэлъ, ар Алыхьра зэзыгъэзэхуэн хуейр, уэ Алыхьым зэригъэзэхуэн хуейр уэ зомыгъэзахуэ. Уэ зэбгъэзахуэу щытмэ, гуэныхь уи пщэ дэплъхьэжурэ, уэри езым бэлыхь зыхэбдзэжурэ абы щытмэ, Зыри зыщӏыпӏи пхунэмыгъэсыну икӏи зым и дей зыри щыкӏуэцӏрумыгъэкӏыфын пэтрэ, итӏани мис ауэдэхэр жыпӏэу, мис ауэдэхэм утепсэлъыхьу упсэущэ щытмэ, езым бэлыхь зыхэбдзэжурэ зытещӏыхьын хуейр плъагъурэ, Умар радиаллаху анху и псалъэу хьэлэмэту щыӏэщ мыр. Дэ зытетщӏыхьыр вдэтлъагъуращ, къажреӏэ цӏыхухэм закъыхуегъазэ. Фӏы дэзыгъэлъэгъуам дзыхь хуэтщӏынущ икӏи фӏыуи тлъагъунущ. А фӏы дэзыгъэлъэгъуам и гум илъым дэ зыри худиӏуэхукъым. Нэгъуэщӏ гуэр и гум илъу щытмэ, Алыхьым ар зэригъэзэхуэнщ. Ауэ нэгъуэщӏ гуэр, мыхъумыщӏэ гуэр дэзыгъэлъагъуэм, жи, дэ тлъагъуу зыщӏым, абы дзыхь хуэтщӏынукъым, и жиӏэри фӏэщ. Ди фӏэщ тщӏынукъым. Си гум илъыр дахэщ, фӏыщ жиӏэу щытми, жи. Абы дэ ди ӏуэху хэлъ. Мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ щыӏэн хуейр. Дэ тлъагъум тетщӏыхьын хуей. Уеблэмэ бегъымбар пэтрэ, алейхи сэлату уэсселам, Аллаху Тэхьэлэ къыжриӏэу зыгуэрхэр, щэху гуэрхэр ищӏу щыта абы цӏыхухэм ятеухуауэ. Ауэ итӏани нэхъыбэу зытрищӏыхьыр ядилъагъурат, нэгъуэщӏ зыгуэркӏэ бгъэдыхьэну. Хуейуэ щытмэ, ар яхуидэу щытакъым. Абы теухуауэ мис а мылъку щиугуэшым щыгъуэ нэхъ къыдихьэхын папщӏэ е дин, диным нэхъ тетын папщӏэкӏэ къэзыщтагъащӏэхэм мылъку нэхъ ириту щыта. Мыдрей тетхэм, нэхъ лъэ быдэкӏэ увахэм яриттэкъым. Фэ фи ӏиманыр фхурикъуну, мылъку, мылъкукӏэ фэ фи ӏиманыр щӏэзгъэну щыӏэкъым, фэ езым фиӏэр фхурикъужынущ, жиӏэрт. Ауэ ар къызыгурымыӏуэ гуэрхэри щыӏэт, абы къригубжь гуэрхэри щыӏэт, мобыхэм ириту дэхэр къыдимытарэ жызыӏэ къахэкӏт нэхъ къэзыщтагъащӏэхэм. Дэ нэхъ тхуэфащэт мобыхэм нэхърэ, жаӏэу бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыщыжраӏэм, щызэхихыжым щыгъуэ и жагъуэ хъуауэ щыта, сэ уафэм щыӏэм дзыхь къысхуещӏ фэ мыбдежым дей мыр дзыхь къысхуэвмыщӏурэ мы мылъкум и ӏуэхур, жери. Мис апхуэдэу мылъку игуэшауэ зылӏ къэтэджащ, и нитӏыр иуауэ, и нитӏыр иуэжауэ акӏэ иту. И нэкӏущхьитӏыр къикӏауэ, и натӏэбгъуитӏри къыхэкӏауэ, и жьакӏэр ӏуву, и щхьэцыр. упсауэ, къуийуэ, и лъэ и гъуэншэджри дэгъэджэрэзеяуэ, дэхьеяуэ. Ар къэтэджри, бегъымбарым зыкъыхуигъазэри, Иттакъиллах жери къыжриӏа. Алыхьым щышынэ уэ цӏыхур жери. Лӏо къыщӏыжриӏар мылъку ӏуэхурат псорикӏи. Езым къызэрыгурыӏуэмкӏэ хуэфащэр къылъымысауэ ибжт. А зырат Алыхьым щышынэ щӏыжиӏэр. Арати, уэ гъуэгу мыгъуэм емыжьэн жиӏа хъыджэбзым. Сэ Алыхьым Щышынэну щыӏэми нэхъ зыхуэфащэр сэраӏэ, жиӏа. Абы и цӏэкӏэ сыпсалъэм деж дыхуу сыкъиувауэ абы сыщымышыну дауэ сэ жиӏащ. Иужькӏэ ӏукӏыжа иужькӏэ сахьабэхэм ящыщ зы къэпсалъэри, мыр моду сутӏыпщыжынукъым, жиӏащ сэ. Хуиту. Згъэпсэунукъым, жиӏащ ауэдэ бегъымбарым къезыпэсар. Арати, хьэуэ и гугъу умыщӏ, абы нэмэз ищӏмэ-щэ, жиӏащ. Нэмэз ищӏмэ-щэ, жиӏащ. Арати, модрейр къэпсалъэри, нэмэз ищӏу, и бзэмкӏэ зыр жиӏэу, ауэ и гум нэгъуэщӏ илъу цӏыху дапщэ мы дунейм тет, жиӏащ. Мыдрейр бэяутэкъым. Арати, алейхи сэлату уэсселам лӏо жиӏар, сэ цӏыхухэм я гум сихьэну, я кӏуэцӏым илъыр къэстӏэщӏыну унафэ къысхуащӏакъым, абы сэ си ӏуэху хэлъым и гугъу умыщӏ, жиӏащ, и гугъу умыщӏ. Ар щӏыжытӏэр, мис а цӏыхум и гум уихьэн жыхуиӏэр, мис ар тхэлъынкӏэ ӏэмал иӏэкъым. Ар нэхъ зэпкърыхауэ Алыхьым жиӏэу щытмэ, тӏэкӏу иджырикӏи Тепсэлъыхьын. Цӏыхум сыт ищӏамикӏи ӏейм хуэзыхь щыӏэ. Езым зыгуэр фӏы къыхуащӏауэ щыту щытми, ӏей къизых щыӏэ. Дауэ щыт джэбауэ щыту щытмикӏи, лӏо жиӏэну, уэ зыгуэр ухуейуэращ жиӏэну. Уэ иджысту жумыӏэми пщэдей, пщэдей къытебгъэзэжынущ жиӏэну. Зыгуэрым бзаджэжь гуэрым жиӏауэ, уэлэхьи, зы цӏыкӏу сыхуэмей, узэрыщыт дыдэр къэсщӏэну сыхуейуэрам. Мис абы и гугъу тщӏын Алыхьым жиӏэу щытмэ, къыкӏэлъыкӏуэ дерсым ноби зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ, фэри фи псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ.